Саха сирин хомсомуолун 100 сыллаах юбилейынан бары биир идэлээхтэрбин, хомсомуолга үлэлээбит табаарыстарбын, так ону таһынан ити сылларга хомсомуол чилиэттэрин, ыччаттары бу 100 сыллаах өрөгөйдөөх юбилейынан өссө төгүл эҕэрдэлиибин. Биһиги 1982 сыллаахтан 86 сыллаахха дылы Мэҥэ Хаҥалас улууһун оччолорго оройуон комсомольскай тэрилтэтин секретарынан үлэлээбитим. Онуоха оттон итиэххэ наада ити сылларга үлэлиирбэр 6,5, почти 6,5 чилиэннээх Мэҥэ Хаҥалас улууһа диэн саамай республика тыа хаһаайыстыбатын улуустарыгар саамай улахан тэрилтэ этибит. Биһиги иннибитинэ ити промышленнай куораттар Дьокуускай куорат эрэ бааллар этэ. Онон республика биир улахан тэрилтэтин, комсомольскай тэрилтэтин, ону таһынан 30 сааһыгар дылы ыччаттары кытта бииргэ үлэлэһэн алтыһан, онно ону салайсан үлэлээбиппинэн мин улаханнык астынабын диэххэ наада уонна киэн туттабын. Тоҕо диэтэххэ ити эдэр ааспыт биир саамай умнуллубат түгэннэрэ диэн бэлиэтиэххэ наада. Ити сылларга үлэлииһин диэн оттон бу Саха Республикатын чулуу уолаттарын кытта бииргэ алтыһан үлэлээбитим. Ол курдук холобура билигин Федерация Советын чилиэнэ Акимов Александр Константинович, Артур Николаевич Алексеев диэн билэргит буолуо Саха сирин төлөннөөх коммуниһа. Даҕаны туһанан Александр Васильевич Власов диэн билигин туох киин быыбардыыр хамыыһыйа солбуйааччы председателэ, Федор Евгений Николаевич киин быыбардыыр хамыыһыйа билигин председателэ, Ким Александр Николаевич билигин ити соторутааҥҥа дылы Конституционнай суут председателинэн үлэлээбитэ. Уонна да атыттар бу кэнники ити 90 сылларга саҕалаан республика вообще суверенитетин далытыгар тааккана бу суверенитет да буоллун, так конституция ылыллыыта да буоллун, так федеративнай договоры да ылыллыы буоллун, ити боппуруостарга улахан төһүү дьон буолбут дьоннору кытта бииргэ үлэлээппинэн этиэххэ наада мин бүгүн сүрдээҕин астабын уонна киэн туттабын. Ити сылларга оттон эппитим курдук 6,5 комсомольскай комсомол чилиэннээх, ону таһынан элбэх ыччаттардаах Мэҥэ Хаҥалас улууһа бу республикаҕа туох да омуннааһына суох биир үчүгэй үлэлээх комсомольскай тэрилтэтэ. Ол улаханын эрэ буолбакка, элбэх саҕалааһыннары, элбэх үлэ-хамнас даҕаны боппуруостарыгар элбэх бачыымы көтөхпүт комсомольскай тэрилтэтэ. Ол курдук холобура ити сылларга бииргэ үлэлээбит холобур табаарыстарым Полярная звезда орден кавалера Шарин Павел Петрович, Кыталык Баһылай Кыыстабар бэккэ билэргит буолуо, ити Саха сирин эмиэ биир чаҕылхай уола Анастасия Николаевна Варламова диэн биһиги баар-суох били Эдьиэй Настаа диэн мелодисткабыт, Виталий Тимофеевич Андросов диэн так Саха сирин бириэмэтин консулун лауреата, так Святослав Николаевич Докторов диэн бу Мэҥэ Хаҥалас баар-суох тутааччыта. Так ону таһынан ити кэмнэргэ эмиэ биһи наставниктар диэн оччолорго ааттыыр этибит. Наставниктар да холобур буолбуттар иннэ кинилэр биһигини кытта биир куруук алтыһан бииргэ үлэлэһэр этибит. Ити Екатерина Иннокентьевна Новгородова да буоллун, Роман Гаврильевич Васильев да буоллун, Васильев холобура үлэ албанаата кулууп председателинэн биһиэхэ үлэлиир этэ. Инньэ гынан бары түмсэн туох да сүрдээх үчүгэйдик үлэлээппит диэн диэххэ наада. Так ону то бары оччолорго оттон партия киин комитете салайар оройуоннааҕы партийнай комитеты Иван бары убаастыыр киһибит Иван Григорьевич Тимофеев салайар этэ. Инньэ гынан биһиги хаһан баҕарар бу аҕа табаарыстарбыт сүбэлэрэ-амалара, кинилэр үлэҕэ көҕүлээһиннэрэ куруук өйөбүл буолаллара биһиэхэ да, конечно, Бу аҥарды дьатаххан үлэлээн-хамсаан эрэр дьоҥҥо балачча этиэххэ наада үрдэ улахан балачча булады үрдэ улахан күүс-көмө буолар этэ. Онуттан этиэххэ наада урукку ити 80 сыллардаах хомсомуолларга холобур биһиги ол тыа хаһаайыстыбатын улууһа улууһабыт биһиги Мэҥэ Хаҥаластар Таабинньа галан буолта в первую очередь биһиги тыа хаһаайыстыбатын боппуруостарыгар балачча үлэни ыытар этибит. Так ону таһынан буолла ити пионерияны холобура эмиэ биһиги халайан ыытабыт. Так оскуоланы кытта үлэни эмиэ биһиги халайан ыытабыт. Так ону таһынан буоллаҕына ити эппитим курдук патриотическай иитии боппуруостара эмиэ хомсомуолга үлэ үгүс ыччаты кытта үгүс үгүс элбэх үлэ тыыс да барыта биһигинэн барар этэ. Так ону таһынан то спорт комитети уонна урожая кытта спорт боппуруостарыгар эмиэ кыттыһар этибит. Комсомол оройуоннааҕы комитетын бирииһэ диэн тустууга холобур турнир ыытар этибит биһиги. Ону мэҥэлэр биһиги саҕалаабыппыт. Уонна ол холобур турниртан аан дойду чемпиона холобура Герман Контоев таххан тустубутун өйдүүбүн. Так ким норуоттар икки спорт маастардара Алексей Варламов, Владимир Торговкин, Артур Федоров ити кыыс ити турнирга аан бастаан тахханнар итинтэн тустаннар ити улахан тустуу маастардара буолан тураллар. Таатын эппитин курдук ити тыа хаһаайыстыбатын улууһа буоларбыт быһыытынан биһиэхэ биир бастакы холобура туохпутунан үлэбит хайысхатынан буолла бу тыа хаһаайыстыбатын боппуруостара этилэр. Так онно конечно оччоттон баччааҥҥа дылы ыччат иннэ төһүү күүс буолар этэ. Так ити холобура үрдүк үрдүк үүнүү гвардеецтара да буоллуннар, ити туохтар киэннэрэ да буоллуннар, дааркалар, дуойардар да хамсааһыннара буоллун, тыыс да барытын мэҥэлэр биһиги үксүн аҕалаан мэҥэлэр биһиги итинҥэ көхнөн буолан республикация хамсааһыннар күүскэ тэнийбиттэрэ. Ол иһигэр буоллаҕына үрдээх элбэх ыччат комсомольскай фермалар, ыччат комсомольскай звенолар тэриллэллэр этэ. Олорго тыыста барытын дьэ ыччат комсомольскай холобура туохтар звено салайааччылара диэннэр баар буолаллар этэ. Онон этиэххэ наада уонна ити звенолар коллективтэрэ кэккардыларыгар ыйдарынан, сыл аҥаардарынан, кварталларынан сыл түмүктэринэн сүрдээх элбэх күрэхтэһии буолар этэ. Ол күрэхтэһиилэр барыта күннэтэ туохха хаһыакка оччолорго Ленское знамя диэн хаһыат хаһыакка сүрдээн таххаллар этэ. Так ону дьэ сырдатааччынан Семен Васильевич Эверстептэн биһи бары убаастыыр эмиэ биир наставниктаах этибит. Кини дьэ тыыс да барытын биһигини кытта сылдьан, оройуону барытын биир гына кэрийэн, ол дьону барытын сырдатан Комсомол комсомоллар биһиги Ленскэй знамя биир балаһалаах этибит, онтукпут нэдиэлэ нэдиэлэҕэ хайаан даҕаны биирдэ таххар этэ. Ону дьэ барытын Семен Павлович ити комсомол ветерана кини барытын дьэ дьаһайан халайан ыытар этэ. Так ити сылларга биһиги то республикаҕа бачыым быһыытынан үрдүк төлөһүтүү маастардара диэн хамсааһыны тэнитэн турабыт. Ол хамсааһын кэлин республикаҕа үрдээн тэнийбитэ. Ол тэнийбитин түмүгэр буоллаҕына дьэ бу атын даҕаны ити Бүлүү бөлөх да улуустар буоллуннар, ити горнайдар бу илин илин эҥэр улуустар тыыс товары кэлэн биһиэхэ манна семинар оҥорор этибит бу Мэҥэ Хаҥаласка. Так ону саҕалаабыт дьоннорунан буоллаҕына холобура Иван Платонов диэн Лөшөйтөн Олег Олег Исаков Олег туохтан Тиэлигиттэн, Ариан Марков буоллаҕына туохтан Табаҕыттан, Степан Чабыкин Боочуйуоттан, Алексей Максимов Болотараттан чэ итинник ыччаттар хаалан тураллар ити хамсааһыны. Ол хамсааһын кэлин бу Комсомол уоластааҕы кэмитиэтинэн бигэргэнэн, кини балаһыанньата оҥоһуллан, үрдээх улахан хамсааһын тэнийэн республика үрдүнэн балачча элбэх ыччат итиннэ хаппыппыт. Ол хамсааһын буола кэлин тон били 90 сылларга үрдээх үрдүк барбыт, онтон дьэ били хойус үлэлиитэ хакка хамсааһын эмиэ хойус курдук эмиэ ылынаа дии. А так дигинэн ити вопроска ыччаттар балачча үрдээн үлэлээбиттэрэ. Так. Үрүҥ Илгэ гвардеецтара диэн хамсааһын баар этэ. Ол хамсааһыҥҥа буолар этэ туох да били сүрдээх элбэх туохтар ыччат комсомольскай фирмалар үлэлээбиттэрэ. Олор истиилэрэ маҕан эппитим курдук Павел Петрович Холобур Шарин тугу ыччат комсомольскай фирмата олох куруук республикаҕа инники сылдьар буолар этэ. Так ол иһин буоллаҕына биһи Павел Петровиһы 1983 түтүөт тыһыллаахха Комсомольская правда диэн аан бастаан таххан таххабыт бириискэ түһэрбиппитин кини хахайрыттан аан бастакы бастакытын уонна оҕотоҕун ити биир эмиэ лауреата буолан буолан турар. Так ону таһынан буола дьэти хас сопхуос аайы холобура бу Байкаловка буоллана Сардаҕа Саһарха диэн туохтар фирмалар үлэлээбиттэрэ сүрдээх үрдүк үлэлээбиттэрэ. Итиннэ дьэ икки тыһыынчалаахтар, үс тыһыынчалаахтар, түөрт тыһыынчалаахтар диэн кирбиилэрэ диэн эмиэ ол быыһыгар эмиэ туспа хамсааһыннар бааллар этэ. Биир бириэмэҕэ буолла биһиги дьэ бу Мэҥэ Мэҥэттэн тахсыбыт дьоннор уонна били ааттаах-суоллаах дьоннору диэн холобур ол ыччат комсомольскай фирмаларга буоллаҕына туох бочуоттаах чилиэн быһыытынан киллэрбиппит. Так ол киллэрэн бараммыт буолбут кинилэр ыахтаах үүттэрин буоллаҕына бу эбии бу ферма чилиэттэрэ ыыллар диэн почетный член диэбит курдук оннук киллэрэн турабыт. Так оннук да ити Виталий Тимофеевич Андросовта иннэ аттахха манна ферма боҕону кэлиэн Кинилэр эмиэ оннук буолбуттара. Так ол быыһына ол быыһыгар буоллаҕына Лобанов диэн биһи ити били дьоруой ыччаппытын Лобанов аатынан диэн фирма эмиэ баар буола сылдьыбыта. Кини эмиэ чилиэн быһыытынан ылбыттара. Так ол кини ыахтаах үүтүн буола дьэ бу тыыс да бары үллэстэннэр коллектив чилиэттэрэ бары ыыр оннук бачыым эмиэ баар буола сылдьыбыта. Так уонна этиэххэ наада бу школаны кытта үлэ үлэҕэ холобура биһиги специальный школьный отдел диэн баар буола этэ урут ол школа эрэ буолбатах диспуту четыре диэн Төҥүлтэҕэ успуту эмиэ биһиэхэ киирэр этэ. Инньэ гынан буоллаҕына бу школалары кытта үлэлээһин, оҕолору кытта, ыччаттары кытта үлэлээһин, пионерскай тэрилтэлэри салайыы, так ити тыыс да барыта комсомол оройуоннааҕы комитетын үлэтин иһинэн барар этэ. Ону этиэххэ наада ити ити бириэмэҕэ була холобур ким Сыпандин Сыпандин Павлик буоллаҕына туохха комсомол съеһин делегата буолан турар ити Мэҥэ Хаҥаластан эмиэ оҕотоҕун бу республикаттан ити туохха ити категорияттан холобур оҕото представитель быһыытынан баран кыттан турар. Так уонна этиэххэ наада ити бириэмэҕэ дьэ били оскуолаҕа ол оскуолаҕа пионерскай дружиналар икки ардыларынан эмиэ дьэ маннык куоталаһыылар арааһынай сүлүөттэр диэн ииннэр диэн туох да үрдээх элбэх этэргэ дылы тэрээһин буолар этэ инньэ дьэ практически субуота баскыһыанньа диэн суох бу комсомол үлэһиттэригэр хаамай дьэ биһи үлэлиир бириэмэбит дьэ били оҕолору били үлэлэриттэн холобур мунньар бириэмэбит ити уоту баскыһынньа курдук буола хаалар этэ инньэ гынан дьэ туох баар дьэ били основной улахан мероприятиеларбыт барыта ити бириэмэлэргэ буолаллар этэ. Ону таһынан буолла военно-патриотическое воспитание диэн ити иитии диэн эмиэ туһунан салаалаах этибит. Оннуттан ити сэрии ветераннарын туһунан били арааһынай ахтыылары хомуоччуларга иһин ветераннар иһин бааллар этэ. Онон ити киинэ баар дьахтар этилэри хомуйуохха диэн та ити гражданскай сэрии вопростар буоллуннар. Так ити вопростарга вообще оҕону ыччаты бу патриотическай иитии диэн билиэн холобур ити Россия быт холобур Российская Федерация президенэ Владимир Владимирович Путин холобур били патриотическай иитиигэ диэн били сүрдээх болҕомтотун уурда. Так урут буоллаҕына ити уже биһиги хас биирдии күннээҕи үлэбитигэр урут баар буолар этэ. Так ол этиэххэ наада, холобур ити эдэр ыччаты, эдэр көлүөнэни вообще бу историяны даҕаны билиигэ уонна бу аҕа табаарыстарга туох болҕомтолоохтук сыһыаннаһыыга иитэрэ, конечно, саарбаҕа суох. Оччолорго оттон коммунистическай партия баар даҕаны биһиги холобура бэйэбит туһунан идеологиялаах да этибит, идеялаах да этибит. Вот ол хомуйуох иһин билигин холобур билиҥҥи олохпутугар суох. Онуттан ити комсомол, холобур коммунистическай партия саллаатын быһыытынан кини эрэллээх көмөлөһөөччүтүн быһыытынан так ити партия ыытар. Партия ыытар идеологиятын, идеятын тыыс табатын олоххо киллэрээччинэн эмиэ биир улахан уҥа илиитэ диэтэххэ туох даҕаны омуннааһын буолбатах. Онтон комсомол оччолорго сүрдээх улахан аптарытыаттаах этэ. Ол аптарытыатын быһыытынан холобура комсомол оройуоннааҕы комитетын бастакы секретара бу партия райкомун бюротун чилиэнэ буолар этэ, Россия депутата этэ. Так ону таһынан буоллаҕына дьэ ити эдэр биһиги ыччат передовиктарбыт Россия депутаттара, партия райкомун чилиэттэрэ вот, буоланнар ити үлэни холобур ыытарга улахан төһүү күүс буолаллар этэ. Так ону таһынан этиэххэ наада то оройуоннааҕы комсомольскай тэрилтэ Ити сылларга оттон, конечно, республикаҕа үрдээх аптарытыаттаах этэ. Так уонна үлэтинэн даҕаны олох сирдэрбэт этэ диэн этиэххэ наада. Биһиги биир бириэмэҕэ комсомол киин кэмитиэтин көһөрүллэ сылдьан кыыс найматылан турабыт. Так уонна этиэххэ наада ити сылларга миигин кытта бииргэ холобура үлэлээбит табаарыстарым так Егоров Михаил Михайлович, Решетникова Евдокия Саввична, Скрябина Тамара Сидоровна, так Романов Иннокентий Ларионович, Сидорова Варвара Егоровна, Ефимова Людмила Ивановна, Ларионова Марфа Петровна буолан үрдээх иллээхтик үлэлээбиппит. Бииргэ бииргэ үлэлээн хамсаан биһиги ити бириэмэҕэ оттон бэйэбит оройуоммутун оройуоммут ыччатын итинник үчүгэй баатык салайан биир санааҕа кэлэн сомоҕолоһон үлэлээн турабыт. Так ол иһин буоллаҕына 1985 сыллаахха 12-ис бүтүн аан дойдутааҕы ыччаттар уонна студеннар фестивалларыгар Саха сирин комсомол уоластаах комитета миигин бу Советскай Союз тэрийэр комитетыгар үлэҕэ ыытан турар. Так ону мин бараммын ити 12-ис фестивальга бараммын биир устата Советскай подготовительнай тэрийэр комитет чилиэнин быһыытынан бараммын биир ый үлэлээн турабын. Таати үлэлээбит сылларбытыгар биһиги комсомолга баар туох баар үрдүкү наҕараадатын барытын ылан турабыт. Так уонна историяҕа билигин уже хаалан турар так Төҥүлүтээҕи успутуу буоллаҕына комсомол киин кэмитиэтин бириэмийэтин ылан турар. Ити аамай улахан били наҕараадата. Саха сирин комсомолун бириэмийэтин лауреатын холобура Кыталы үҥкүү ансаамбыла ылан турар.